De heer Mahabir en gezin. En dat is nogal een groot gezin met schoondochters, zonen, kleinkinderen. Die worden mogelijk ontruimd. Jarenlang, en wel 19 jaren, is hij bezig met zijn case. En er schijnt maar geen einde aan te komen. Van zijn advocaat heeft de heer Mahabir begrepen dat hij mogelijk toch ontruimd zal worden. Hij vertelt het verhaal, maar vraagt ook advies aan de gemeenschap. U hoort Rajinder Kumar Mahabir van de Welgedacht A. Raj Mahango legde de volgende beelden vast. Rajinder Prakash Mahabir, yu kan ferteri unu san na a probleem san wi abi? Fosi, eerwaardig meneer Ganesh. Mi bel yu, yu kon, omdat mi abi tumsi furu probleem. En a probleem disi de bijna 19 yari kba. En ete mi no kisi oplossing. En mi wani wan oplossing, omdat mi stiefbrada du wan fraude nanga mi. Meki wan... Laten we bij het begin beginnen. Kon go bigin na bigin. A e go over a gron nanga den bezittingen dya. Suma ben abi a gron dyaso? A gron disi ben de fu mi opa. Dus mi papa. Ya. Dus dan mi ben tan nanga mi p'pa. Mi p'pa nanga mi m'ma no de moro. Dus dan now na mi nanga mi gezin, mi abi vier gezin na ini dyaso na oso, den tu oso dyaso. Dus ala fasi, tide mi yere wan, dus mi afkati taigi mi taki mi feni wan vonnis, taki mi mus ontruim. En a dei san mi o feni a vonnis, binnen 4 maanden mi mus ontruim. En na wan sowan bigi gezin, pe mi o go tapu strati? Mi no abi no wan famiri, mi no abi no wan uitweg. Dus san na a reden, meneer Rajinder Kumar, san na a reden dati un ontruim fu dyaso? A reden dyaso, meneer Ganesh, mi stiefbrada meki wan vals machtiging, wan vals handtekening fu mi, kisi a gron, kisi a gron, meki eigen stichting, eigen stichting, a no man, a leni wan moni uit eigen stichting, a no man pai a eigen stichting, a du openbare veiling, stichting Raram, meneer Ramsharan bai a gron. En now meneer Ramsharan, a e puru mi fu dyaso. A no a brada, mi brada ben wani puru mi, maar now a brada fu mi seri a gron gi meneer Ramsharan. Dus dan a man bai a gron, mi e begrijp a sani dati, meneer. A man bai a gron, mi no sabi fa a man bai a gron, ma a man no sabi taki na wan bruya sani, maar a man bai a gron al in veiling. Dus toch mi wani aksi, a man san bai a gron, a man srefi mus abi pikin nanga frow. Dus ensrefi mi ben begi taki efu a man libi wan pikin pisi gi mi pe den oso fu mi de. Dus dati belangrijk gi mi, oom. Ya. En yu taigi mi, meneer Mahabir, dati 19 jaar langa a tori disi e psa. Sortu stappen un teki in de afgelopen 19 jaar? San un du alamala? Meneer Ganesh, mi no skoro tumsi furu. Mi afkati ben de meester Raprecht. Ala sani san a ben taigi mi fu du en, mi e du en, mi pai en. A ben taigi mi taki un o go beslag a gron, taki a no go man seri a gron. Eerste fasi dati un du, toch a sani go doro. Mi abi a kwitantie dati tu. Tweede fase, meneer Ganesh, omeni sani, toch, uit 19 yari, mi srefi bruya uit a probleem disi. Dus nownow, mi no sabi san mi mus du. Dus na yepi mi e suku. En den man san e luku mi, den man mus kan gi mi wan advies. Taki san mi mus du, taki mi gezin no man go na strati. Omeni sma e libi dya, yu, yu frow, nanga pikin. Kleinkinderen ook tu. Dus mi frow nanga mi boi nanga en frow, nanga a tra boi san dede, a no de moro, en frow nanga dri pikin e tan dape. Dus eigenlijk totaal acht kleinkinderen. Aiti kleinkinderen. Nanga schoondochter, boi. Dus tu boi nanga dri schoondochter. Ja, dus aantal volwassenen nanga aantal pikin. Efu un mopo fu dyaso, efu a ontruiming o kon, un no abi tra presi fu go, na strati un o de dus. Ya, meneer Ganesh, omdat mi no abi no wan sma, mi no man go no wan presi. Dus tapu strati mi o go tan. Wan sani mi no e begrijp, meneer Mahabir, yu taki fraudeer san dyaso, valse handtekening en so, mi si den papieren ook tu, toch? Dan fa a du kon so fara toch? Meneer Ganesh, den fraude sani, ala sani, mi poti en tapu, mi ben vertrouw mi afkati, mi afkati ben taigi mi tu, tak' a o feti en gi mi, tak' san deurwaarder Febers ben gi mi wan antwoord tak' a man go intrek a gron, meki lanti intrek a gron baka, dan a o gi mi a heri gron baka. Dus ala sortu sani den man ferteri mi. Èn mi ben begrijp a dati tu, want efu wan fraude psa nanga wan gron, toch, dan staat mus intrek a gron, dan a mus herzien en baka, a mus luku en baka, fa a sani waka. Mi no taigi tak' a no mi fout, a kan tan na mi fout. Maar mi beleid tak' mi no du no wan fout, mi tan dyaso, èn mi ben bribi den tra brada nanga sisa srefi tak' mus tan bun mak ini makandra. Maar den tra man ben lobi a moni. Èn wi e taki over wan gron san de in grondhuur dya. Yu granpa ben kisi a gron dya in grondhuur. Baka dati yu granpa kon dede, tapu suma nen a kon? A ben de tapu mi opa nen. Ya. Ma suma tan go, suma pai go doro? Mi ben go pai go doro, te leki 2006, èn altijd di mi ben go pai, dan den man fu domein, mi ben aksi wan tra kwitantie tapu mi nen, a taki no, yu kan go pai go doro. Tapu 2006, te leki 2006 mi go pai a moni dati, dan baka dati, dan mi ben go aanvraag a presi. Mi ben aksi den man fu domein srefi, den man fu domein srefi ben wraki. A ben tyari a heri bigi buku kon tapu wan tapu mi fesi taki, fa yu kan taki tra suma aanvrager, wan tra aanvrager de. Yu na eerste aanvrager. Dus dan mi no sabi fa tra aanvrager kon, fa baka dati dan mi yere taki wan beschikking de. Wan tra aanvrager ben de wel. Di mi ben go, domein taigi mi taki no aanvrager no de. Maar now mi si aanvraag, a dei san mi aanvraag, di den man kisi a beschikking, mi si taki a ben de moro eerder aanvraag. En a laatste feti san wi e feti now, waarover gaat dat? Want yu zaak, yu taigi mi, yu rechter, yu advocaat bel yu tide, dati wan vonnis o kon, èn kande wi abi fu mopo fu dyaso. Na gi a gron wi e feti, ma sortu sani fu a gron dati yu no mus mopo fu dyaso? Nownow, san mi kon ferstan, taki mi mus ontruim. Dus mi mus ontruim fu dyaso. Èn rechter na wan rechter, mi no man du eigen beweging. Èn mi no go du a sani dati, taki srowskowtu mus roto mi. Ma mi si dati in de afgelopen yari, un kon abi wan heri dik dossier now. Èn den sani, den papira disi no yepi. Meneer Ganesh, ala den papira fu mi de omeni presi. Den na advocaat, den na deurwaarder. Den man mus bo tyari a papira gi fosi rechter. Èn mi no denki tak' den papira doro na fesi rechter. Want efu den papira disi san mi abi en, den papira dyaso, efu den rechter ben si a papira disi, noiti mi no bo opruim, ontruim. Maar ooit yu kisi a okasi fu taki nanga rechter srefi, meneer Mahabir? Nee, nee, meneer Ganesh. Yu advocaat no regel en zodanig dati yu srefi ben kan taki nanga rechter? Mi ben aksi meneer Febers dati mi ben wani taki nanga rechter. Winsi mi no man taki Nederlands, maar toch wan fasi mi bo begi rechter tak' a bo man gi mi a pikin. A taki no, a mogelijkheid, efu a mogelijkheid a o doro so, of so wan ten, dan a o melde mi. Noiti a mogelijkheid dati no doro. Noiti mi no man taki nanga fesi, mi no man go na rechter. A enige sani san psa, Na san yu afkati taki. Ya, meneer Ganesh. San mi afkati taigi mi, dati mi yere. San yu afkati taigi rechter. Is wat, dus wat uw advocaat aan de rechter heeft gezegd. Op basis daarvan, a rechter o teki wan besluit. En op basis fu den papira disi, a rechter o teki wan besluit. Ma a no yere yusrefi. A no yere misrefi, want mi aksi omeni leisi mi afkati srefi taki, efu so wan dei, efu a datum de fu a dei, taigi mi, mi o go. A taki no, yu no abi fu go, yu no abi fu ati ede, mi de. Ma now yu si san psa. A probleem doro now, dati yu abi fu kmopo fu dyaso. Èn yu abi wan bedrijf nanga ala sani dya, mi si. Ya, meneer Ganesh. Dus daarom mi aksi meneer Ganesh, de kijkers san e luku mi. Èn a president srefi, nanga minister srefi. Efu a e luku mi, nanga den gezin, mi no, den man no de dyaso, den man go hier en daar. Efu den basi ben, efu den gezin fu mi, den gezin fu mi bigin, efu den man, efu den pikin e bigin plei na prasi, mi srefi no man oplet. So wan bigi gezin san mi abi. Èn mi de zeker tak' a nyun president san sidon, a man mus luku mi. Èn mi e begi ala fasi. Winsi a puru mi fu dyaso, mi no abi problem. Winsi mi geboro dyaso, mi no abi problem. Mi abi wan presi pe mi kan tyari mi libi go doro. Dati belangrijk gi mi nanga mi gezin. Dati belangrijk gi mi. In a voorgesprek, meneer Mahabir, in a voorgesprek yu ben ferteri mi dati yu taigi den sma meki den gi yu wan pikin pisi, dan yu ben de tevreden nanga dati. O bigi a pisi ben de san yu ben wani? Want dit is bijna 1,2 hectare, toch? A pikin pisi dati san mi ben aksi 36 bij 30. 30 breed, 36 lang. A pikin pisi dati mi ben aksi, want a tu oso san mi bow. Dus nownow, efu wan man o broko mi oso, dan betre wan poclain trapu mi. Want eerste oso san mi ben abi dyaso, wan bigi bon kon fadon, mi meki a oso dati, a oso disi. Tweede oso, mi bow opnieuw baka, oso kon bron. Deisi ala sma sabi tak' a oso ben bron. Mi bow a oso baka, disi na derde oso san mi bow tapu a gron dyaso. Dus a o hati mi, meneer Ganesh, a o hati mi, echt a o hati mi. Yu heri libi langa, yu heri libi langa yu tan dyaso, èn yu maki wan lo sani mei dyaso. Èn mi neem aan, yu trow fu dyaso, ala yu pikin geboro dyaso, ala yu kleinkinderen geboro dyaso. Ya, meneer Ganesh, ala den mi trow dya, ala den gezin fu mi geboro dya. Ya. Dus san yu ben wani taigi, san yu ben wani aksi a gemeenschap, meneer Mahabir? San meki yu du a interview, na advies yu e aksi a gemeenschap, san yu e aksi president? Na wan advies mi aksi, daarom mi kari meneer Ganesh. Wan advies mi wani aksi, san mi kan du uit a probleem disi, want president mus, mi e begi president tak' a man mus puru mi uit a probleem disi. Omdat ini a covid probleem dyaso, now den man e puru mi uit a probleem dyaso, mi wroko no de. On ten mi o bai wan gron? On ten mi o bow wan oso? Ma ala fasi, efu wan presi de, efu wan presi de, yu kan meki wan pina oso tapu en. Yu kan meki wan smeerplaat oso tapu en. Yu no naki, son no naki. Ma efu yu no abi presi, pe yu e go tan? Tapu strati srefi efu yu e tan, skowtu o hori tyari yu gwe. Dus tapu strati, we sma e taki tapu strati mi o go tan. Mi no man tan tapu strati. Dus ala fasi mi e suku uit a gemeenschap. Efu a man yepi mi, efu a ben man adviseer mi san mi mus du uit a probleem disi, tak' mi no ben man ontruim dya. Of, want yu sabi, efu rechter gi mi vonnis, efu wan tra oplossing kon, efu mi ben man kan tan, want yu tan pikin pisi dyaso, pe mi de, tu oso fu mi de. Dati belangrijk gi mi. Dati ben belangrijk gi mi moro, tak' mi no ben abi fu bow wan tra oso. Ma now mi kisi wan presi srefi, winsi wan pikin presi, winsi wan pikin oso srefi mi kan bow dape, toch mi kan tyari mi libi go doro nanga mi gezin. En met deze beelden zijn we dan gekomen aan het eind van TBN Prime Alert. Heeft u nieuws, dan kunt u bellen, sms'en of appen op het telefoonnummer 87993, 87993. E-mailen kan naar tbnprimealert@radiotrishul.com. Bedankt voor het willen kijken en graag tot morgen.